George, o'r bêl yn cael ei dwyn gan y capten Saxon. Saxon ar ergyd ar arbediad gan Oliver Davies. Cyfle clir cynta'r gêm i'r tîm cartra. Yn disgyn i'r capten James Saxon. Thomas. Kai Powell Roberts. Craig Roberts i fewn amdani hi. Mae Liam Morris, mae Ciho hefo fo, mae Owen o'i blaen o. Liam Morris yn mentro bell. A do hwnna ddim yn bell am i gymodd i wiriad ar y ffordd. Taran o ergyd gan Liam Morris. Cic gornel i Llangefni. 20 munud o'r gêm wedi chwarae. Morris ar cic gornel at y postyn pella! Ac i mewn gan Alan Mark Owen. A mae'r tîm cartra ar y blaen o gol i ddim. Oes na sioc yma yn Llangefni. Clark. Williams i fewn yn gadar amdani hi. Morris, ben efo Clark. Dyma Alan Mark Owen. Owen! O'r arbediad campus gan Oliver Davies. O'r blaenor mawr mor agos at i ail gol. A mae rwystredigaeth yn amlwg. Cyfle clir am yr ail. Ciho. Argi Cyr yn edrych am Owen. Disgyn i Roberts, gadael i Morris! A Morris yn taro'r postyn! Symudiad rhagorol unwaith eto gan Llangefni. Y gwiriad allan yn disgyn i Liam Morris. A ergyd o yn taranu oddi ar y postyn. Alfie Jones on syth at Williams. Lanta, Alan Mark Owen, fel yna'n bas dda gan Williams. Mae Roberts ar ras i fewn i'r canol, mae'n gyfle fan hyn i Craig Roberts. Syth at y golwr. Mi oedd hi'n hawdd yn y diwedd i Oliver Davies, ond symudiad da unwaith eto gan y tîm cartra. Morris, Owen a Craig Roberts yn cyfuno. George. At Nelson. Unig eilydd Llanelli y pnawn yma. Anthony Nelson, Ciho. Owen, mi oedd o'n cam sefyll unwaith eto Alan Mark Owen. Chyfrith i ddim, mi oedd o'n cam sefyll. Llai na 10 eiliad yn weddill Alfie at Chris Thomas. Mr Jones yn edrych ar i oriawr. Y chwiban yn ei geg, y chwiban ola'n cael ei chwerthu! Buddugoliaeth nodedig i Llangefni. Maen nhw ddwy adran yn is na Llanelli, ond Llangefni sydd yn mynd â hi ac ein camu mlaen i'r rownd nesaf. Dwi'n gwybod os dathon nhw ddod yma yn disgwyl gêm hawdd, ond oedden ni'n disgwyl o fel arall, a da ni wedi rhoi bob dim i fewn i hwnna i wneud siŵr bod ni'n rhoi gêm iddyn nhw a bod ni ddim yn troi drosodd. Dwi'n lost for words. Brilliant. Right, round nesa. Yeah. Pwy ydych chi isio? Rhywun adra. No, it's all credit to them and their coaching staff. They set up with a game plan. They got their goal. They sat in and and it was difficult. The pitch. The pitch was difficult, the conditions, and it was just made for a kind of cup story, really, isn't it? Alan, Llangefni, ewch ni trwy'r gol. Diolch. Mae'n ei sgorio yn erbyn tîm fatha Llanelli, ti'n gwybod? A i sgorio wynar am y dream come true iddo fi. So, da ni drwodd i'r rownd nesaf fan, so gobeithio gwn ni crowd da a home tie arall.